Мы не болели. Пойдем. Тут такие руки холодные. Я только что вымывали. Selâm bala. Selâm aleyküm. Все, чекни.